Skangthe le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe, bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi bini mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma sei, abo khe broi khrouhchi rao ni kaurkeh ni main spetma. Nai di, Jisu Khristo purthimbi tongnang phuh wo, broi khrouhchi rao ni kaurkeh ni mmung sa no. Abo ni main le tma? Nai di, bo kaurkeh ni yo chung keha sikhouhma le tma hing sing khe, Jisu Khristo no khathoinai rao bsing yo pho, dol ni kau, knoi kau. Kehama le tma hing sing khe, bkha gbumi bai khe Jisu Khristo no khathoi yachaoh lanai rao, akhe tuikhouhmo mainai rao brao se. Akhe mangthouhphi ya Pholakthar bai khe tuithihnai rao, Pholakthar mainai rao se brao khe. Tre keha khebu bini phruhdeihma ni khe khathoinai rao. Brao le Jisu Khristo no bini phruhdeihma khe khathoi mi se. Akhe brao le tuikhouhmo mai ya khou, akhe Pholakthar bai pho tui pho tuitheh ya brao le. Bodei khe knoi khathoimo no chung bo kaurkeh ni chung sikhouh mai ou. Akhe tre keha chung si ya no he kma, áda brouh le song ou, bo kaurkeh ba kma rapture bai de krunglaimo tong. Khrouhba khe, chamari pal ma thanng sing ou, tre khrouhba khe ma thanng ya thanngmo. Yar mi bo kautma ba rapture bai de krunglaimo tong, are songnai rao pho no tong ou. Nai di, bo kautma le rapture bai krunglaimo khe chung nuh ya. Himba second coming, Jisu Khristo dophi ni ma phaimo bai se krunglaimo khe chung nuh ou. Nai di, rapture bai krunglaimo kroi hingmo ni bthaima le tma hing sing khe, kehama le Jisu Khristo bung rapture khe ni phai phuh le, khathoinai rao no, bung tinang thanng nai se. Abo khathoinai rao le, sbo hing sing khe church, akhe abo mangthouhphi ya Jisu Khristo ni hayouh se hing ou. Chung khathoinai rao no le Jisu Khristo ni hayouh, bo church no le Jisu Khristo ni hayouh se hing ou, bini broi se. Chung Bible wo chung nuh ou. Yar mi bo kaurkeh yo le chung hayouh ni kautma chung nuh ya. Hayouh ni kautma chung nuh ya, himba chamari no naisaonai rao ni kautma se chung nuh ou. Akhe tre thema khe kma, nai di, doka phung yagmo ni kautma chung nuh ou bo kaurkeh wo. Tre le, jora kroi kha, somoi mai ya. Doka phung yagmo se ha, tre le maha sing ya. Himba chung nuh ou rapture ni somoi le, rapture ongpaimo yakgu pho, Antichrist ha tuimo ni bosi snima, bosi ong thanng nai. Bo se ang pho ni bosi yo pho, tuikhouhmo mehma lama tong ou. Lama tong ou. Je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao le ang pho ni somoi pho tuikhouhmai nai se. Akhe khupor kaham pho ang pho ni somoi sa nai se. Chung lainai class rao pho chung nuh ha, 144,000 Israel rao pho khathoi nai se. Abo ong thai ye khupor kaham pho angel rao torko se bibling ye khupor kaham sa nai se. Bodei khe se, bo Antichrist ha tuimo ni bosi yo pho, tuikhouhmo mehma lama tong ou. Bo se bo kaurkeh le chung nuh ou, doka se phungkhau yag ha. Lama kroi kha tre le. Yar mi se bo kaurkeh le, rapture bai krunglaimo khe chung nuh ya. Himba Jisu Khristo dophi ni ma phaimo bini second coming bai se krunglaimo khe chung nuh ou. Nai di, ro bo kaurkeh yo chung nuh ou, tei pho chung salai ha, hayouh ni kautma chung nuh ya. Yar mi chung choungmai ou, hayouh le bini loge se. Chamari ni loge se hayouh le. Hayouh bai chamari bai khe phai tong se. Abo no naisaonai rao se bo broi khrouhchi rao. Broi khrouhchi rao naisao tong se. Yar mi, chung nuh ou, Jisu Khristo dophi ni ma phai phuh pho, bo rapture khe bung tinangnai rao no, bung bai pal phaiphi nai se. Armagedon ron ongnai panda wo, Jisu Khristo phai phuh le, abo rapture khe bung tinangmo khathoinai rao no, hayouh rao no pal khe phai nai se. Abo ni kautma chung lainai class rao pho chung salai ha. Yar mi ro chung simai ou, bo Jisu Khristo bo chamari phai tongmo le, bini loge loge wo hayouh pho tong sing ou. Akhe, bini nouh le bro wo hing sing khe, Millennium Kingdom se. Bosi saisama ha tuima ni jora se bini nouh le. Bodei khe se chung nuh ou. Akhe bung ro, khrouhba no khe, bung bai pal tinangmo khe tre khrouhba khe, ma thanng yamo le, bo kautma le poing bai bera no bung skaohmo ni bthaima se. Bung bichar khemo ni bthaima se Jisu Khristo. Bo kautang wo chung bo tola wo par chung pore khlai thanng khe, paithohmo ni bichar hing ye chung mai ou. Poing bai bera no skaohmo ni kautma chung mai ou. Yar mi bo kaurkeh le, poing bai bera no skaohmo ni kaurkeh se. Jisu Khristo bung dophi ni ma phai ye, chamari no bini hayouh rao bai pal khe tuibi ye, bosi saisama ha tuinai ni panda wo, ha sinai ni panda wo, bung poing bai bera no skaohmo ni kautma khe chung nuh ou. Abo ni kautma se. Yar mi chung samai ou, rapture bai le krunglaimo kroi thai bo verse le. Akhe chung bo kautma, bo kaurkeh ni kautang rao no chung mai khe chung pore laigra na. Mathai songkhol phehba wo chung pore khe chung nuh ou, chung pore na tang hama. Akhe sorgo ha no le broi khrouhchi rao brao ni lem tui ye chamaroi nai ni thanngmo bai sulai ye samai ou. Chamaroi nai ni thanngmo bai sulai ye samai broi khrouhchi rao. Nai di ro chung are khe uaingsouh na, bo broi khrouhchi rao pho invite mai mi se, chamaroi naisaohma. Yar mi se brao lem tui ye brao zai khe brao naisaolai ou. Chamaroi no brao naisaolai ou. Chamaroi no brom rima ni panda wo. Nai di ro chung kenoi khe simai ou, brom rima bai, akhe brao naisaomo ni bthaima se, brao zai naisaomo ni bthaima khe chung nuh ou. Te pore nang na, brao bsing ni khrouhba khe bkha kánai rao, tre khrouhba khe bkha káya rao. Nai di ro chung nuh ou. Khrouhba khe bkha kánai rao hing ou, tre khrouhba khe bkha káya rao. Ro chung dolnoi khe chung nuh ou. Bkha kánai rao keha, akhe bkha káya rao keha. Yar mi chung siatma, khathoinai rao bsing pho dolnoi kau. Bkha kánai rao tong ou. Abo bkha kánai rao le kmai sing khe, Jisu Khristo no gboima khe khathoinai rao se. Akhe bkha káya rao le, brao khe Jisu Khristo no, bini phrudroima ni khe khathoinai rao. Bkha gboima khe khathoi ya rao. Bo ni kautma no se chung ro sikhouh mai ou. Akhe tre Bible kautang chung pore khlai nang na. Abo bkha káya rao lem tuilai phuh khe, brao le tre mtoi bara tui ya. Himba abo bkha kánai rao khe brao ni lem bai pal thao bodo tui ha. Nai di ro chung kma mai. Bkha káya rao le, brao le lem bodo mtoi no tre alada khe extra brao tui ya. Himba bkha kánai rao le, brao no lem alada khe brao thao tui ou. Nai di, Bible wo chung nuh ou, thao ni mari le tma hing sing khe Pholakthar ni mari se. Pholakthar ni mari se. Are mi ro chung sima le, Pholakthar ni mari se abo thao le. Abo bkha káya rao brao ni thing yo thao kroimo le tma hing sing khe brao le Pholakthar mai ya rao se. Tma mi sing khe taihuh sa dei, brao le gboima khe khathoi ya rao se. Jisu Khristo no gboima khe khathoi ya panda se Pholakthar brao thing nouhthaoh la phai ya. Chung si ou ne, je brouh gboima khe khathoi nai, yachaoh la nai, bkha slái nai, achai snam nai rao, brao thing le Pholakthar se loge loge tongphai ya hing ching se. Yar mi bo, bkha kánai khrouhba rao le, brao le Jisu Khristo no gboima khe khathoinai rao se, brao thing yo thao tong ou, lem mtoi yo thao tong ou, amo thao pho extra brao thing tong ou hing sa ou. Pholakthar bai khe brao le kplung se. Bo se abo bkha káya rao le, brao thing le Pholakthar kroi. Tma mi, gboima khe brao khathoi ya. Bini phrudroima ni khathoimo. Nai di ro chung are khe uaingsouh na, chini church rao pho chung are khe chung chichai nai ha sing khe, chung chai nai ha sing khe, chung dolnoi khe chung nuh nai se. Dolnoi khe chung nuh nai se. Bini phrudroima ni khathoi tongnai pho tong ou. Abo khe baptisma la tongnai rao pho tong ou. Bo se ada khe gboima khe khathoi ye, Pholakthar tuithe tongnai rao pho no tong ou. Tei Bible kautang chung pore khlai nang na. Arphuh chamaroi phai ni baluh khe, brao joto sukhu ye thupai thanng ha. Nai di ro chung kma mai, abo broi khrouhchi rao chamaroi no naisao phuh ni somoi yo, chamaroi baluh thanngmo no panda wo brao, abo khrouhchi chi rao se sukhu ye thupai thanng hing ou. Nai di ro chung siatma, tuikhouhmo mainai rao phongthou, akhe maiya rao phongthou. Chung ongsloih thanngmo le tong ou. Ongsloih thanngmo tong ou, klái thanngmo chung tong ou. Bo se je brouh tuikhouh mainai rao, Pholakthar bai tuithe rao le bahcha phi nai se. Brao le kláinang pho yasku para ni dei jora se. Brao le uchih bahcha phi nai se. Tma mi, Pholakthar se brao no guide khe tuithe tongmo panda wo. Abo no Bible kautang rao chung pore khe chung mai ou, pore rchamo rao chung mai ou. Bung kláinang pho bsar kái dei khe kláinai ya, tma hing khe Kchusoyang se bini yakthuh ong mi, are hing ou. Bo le bsar kái dei khe bo le klái ya hing ou. Yasku para dei khe se bo le klái nai. Bini yakthuh le Kchusoyang, bo le uchih bahcha phi nai se. Bahcha phi nai se. Yar mi chung khathoinai rao bsing yo pho, chung tuikhouh mainai rao bsing yo pho, chung klái thanngmo ni somoi tong ou. Chung uklau ongsloih thanngmo ni somoi pho tong ou, phola wo chung thu thanngmo ni somoi pho no tong ou. Bo se bo le uchih bahcha phi nai se. Bahcha phi nai se. Abo ni kautma chung tola pore khna khe chung mai ou. Pore na, himba horja wo khe khorang mchru mchru khe khna yag ha. Nai di, chamaroi phai ha, bung no nai ni baihkhouhgra di, hing ye. Arphuh abo joto broi rao bahcha ye brao ni lem rao no hor msunglai ha. Akhe abo bkha káya rao abo bkha kánai rao no saing ha, Nrao ni thao áda rigra di, chini lem se thoi ye thanng ha lei. Himba abo bkha kánai rao sakhlai ha, Chini bai nrao ni bai le kánai ya lei. Phalnai rao ni thing yo se nrao pai ye lasi di. Nai di ro chung kma mai. Chamari jokhon ni phaimo ni khorang no brao khnasao khe, brao thu tongmo ni bahchalai ha hing ou. Bo se bahchamo ni somoi yo chung kma nuh sing khe, abo bkha kai rao le lemtoi se kroi kha. Lemtoi kroi kha. Brao thing Phola Kthar kroi. Himba abo bkha kanai rao, tuikhouhmai rao le, brao le lemtoi tong ou. Extra Phola Kthar tong ou brao thing le. Are mi se brao chamari bai pal brao hahsoingma jora brao mai ou. Ro chung nuh ha ne, abo bkha kaya rao saing ou ang phuh ni somoi yo. Saing ou. Chung no pho nang ni lemtoi sisa ri ga di, nai di ro chung setma. Ada kha bai le chung chungmai ou. Ko abo tuikhouhmai nai rao pho, abo tuikhouhmai ya rao no nangkhruhma slei, ro chung chungmai ou. Nangkhruhma slei. Bo se ro le nangkhruhmo ni jora ongsi ya. Bo le paithomo ni bichar se. Nangkhruhmai ya. Nai di, ang khathoimo bai nung sorgo thanngmai ya. Nung khathoimo bai ang sorgo thanngmai ya. Akhe Phola Kthar no le baoh pho baohmai ya. Baohmai ya ne. Ro baohmai ya ma thaima se bo. Janja ni khroh se Phola Kthar, janja ni khroh se, je brouh khathoinai bung se mai nai. Tre kana ang baoh ye rimai ya. Akhe ang khathoimo no tre kana ang baoh ye rimai ya. Ang khathoimo bai tre ka sorgo thanngmai ya. Abo ni thaima se boro. Nangkhruhmai ya. Nangkhruhmai ya, janja se, janja khathoimo se sorgo le thanng nai. Janja khathoimo se tuikhouhmo meh nai. Yar mi se ro chung nuh ou, abo bkha kaya rao saingphi nang pho mai ya. Thanng di nrao phalnai rao se paila di, hing ou. Phalnai rao se paila di. Phalnai rao tong ou, purthimbi yo gbangma, tei si yaphang wo khupor kaham sanai rao tong ou. Bo se phalnai rao. Bo se ang phuh jora le, jora paimo ni jora se. Chung Bible kautang chung pore khe mai ou. Arphuh brao pai ni hing ye thanng khe, chamariha phai ha, akhe zai ongpai tongnai rao le kailai bari yo chamariha bai pal hahsoingpai ha, akhe doka phrung yag ha. Nai ro chung kma mai. Abo bkha kaya rao pai ni thanng ha hing ou. Mai ya krungha pho. Doka phrungpaimo ni jora se ang phuh le. Doka phrungpaimo ni jora se mai ya. Mami, somoi jora pai ha ang phuh le. Khupor kaham te khna ni pho jora kroi kha ang phuh le. Jora kroi kha, roihpai yagmo ni jora se. Ro chung pore khe mai ha, zai ongnai rao le chamari bai pal ma hahsoing ha hing ou. Jokhon abo zai ongnai rao, brao hahpai khe kma khe la, doka phrung yag ha. Tele keha pho ma hahsoing ya. Doka phrung yag ha. Yar mi chung aro khe uaingsouhlai na. Nai di, bo doka phrung ya khon skang se chung joto tuikhouhmo mai ye chung zai ong ye chung naisao tongnai rao se. Phola Kthar kplung khe mai ye, phola, kha wo, phola wo chung zai khe chung naisao tongnai se. Abo ni bthaima se. Bo se sukhu ye thu thanngnai rao. Nai di ro chung nuh ha ne, abo tuikhouhmai rao pho sukhu ye thu thanng ou. Bo se brao le abo chamari pal ma hahsoing ou. Mami, Phola Kthar se brao no ksa ye, brao no jangre ksa ye, brao no abo chamari loge brao no tuinang sing ou. Phola Kthar se brao no zai khe ou. Yar mi chung aro khe uaingsouhlai na. Nai di, Phola Kthar chung no bsa jora nangkhruh tong. To chung salai ne, Phola Kthar ni jug, Phola Kthar ni jug. Phola Kthar bai khe tuithinai rao no chung. Bo se chung bisi ba Phola Kthar ni khorang no khna ye, chini tamchumai nai, chini himchumai nai khe chung hinai rao bang ou. Abo le chung bang ou. Himba abo Phola Kthar se chung no tuithinai. Nai di, Phola Kthar se chung no sakhi ri nai nang sorgo wo pho. Bo le aini bsa sei, bo le chini brouh sei, are ye Phola Kthar se chini bislái yo sakhi ri nai. Yar mi Phola Kthar kroi ha sing khe, Jisu Khristo no khathoi ha kho brouh sei, Jisu Khristo no mai kho brouh sei. Bodei khe chung ro kau khe ye chung sikhouhmai ou. Te tora pore khlai na chung. Yakgu wo abo tre broi rao pho phai ye, O bagraha, bagraha, chung no phiao ye rigra di, hingphai ha. Himba bung sakhlai ha, Kaugboino ang le nrao no ma sa ha, ang le nrao no le sni ya. Dera chung kma mai. Abo bkha kaya khrouhba rao, doka busa phai ha, doka phrungpaimo no. O bagraha, bagraha, chung no pho phiao ye lasaogra di. O chubagra, chubagra, chung no pho phiao ye lasaogra di, are hing ou. Arphuh wo Jisu Khristo le kma sakhlai ha la, ro Jisu Khristo sakhlaimo ni kautma se. Chamari ha le kma sakhlai ha la sing khe chung mai ha ne, Kaugboino ang le nrao no ma sa ha, hing ou, ang le nrao no le sni ya. Nai di, to chung choungthai, chung khathoinai rao mchi yo chung choungthai tong ou. Chung mondoli yo chung tongnai rao chung choungthai tong ou. Jisu bai da no sni ha, bari important kau se bo. Nai di ro, chamari ha sakhlai ou, Ang le nrao no le sni ya, hing ou. Abo bkha kaya khrouhba rao le Jisu no le snisao ha. Chamari no le snisao ha. Bo se chamari se brao no sni ya. Nai di chung uaingsouhthai rao. Jisu Khristo purthimbi tongnai phuh wo bung, bini sichu rao no bung sanamo kautma tong ou. Abo Bible kautang chung pore na. Mathai bsong 17 ni tang 20 ni chi yo tang 23. Khnang phuh le brouh gbangma se aini thing yo phai nai, O Chubagra, chungba nini mmung bai Isor ni kau sa ye berai ya dei? Akhe nini mmung bai mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei? Arphuh ang brao no sakhlai nai, Ang le nrao no le snimo kroi khaoh. Nrao le knoih ye se thanngsa si di, O samung hamya tangnai rao. Je rokma Jisu Khristo bini sichu rao no sa nari ou, nang phuh le kmang nai sing khe, O Chubagra, Chubagra hing ye reing ye phainai rao tong nai se. Arphuh brao sa nai, Chung le nini mmung bai khe chung le mtai hamya rao, khupor kaham rao chung sa ye berai tongmo se. Chung no lasao ra di. Chung no lasao ra di. Bo se ang phuh wo kma mai, ang le nrao no le snimo kroi khaoh, nrao le knoih ye se thanngsa si di, O samung hamya tangnai rao. Nai di ro chung are khe uaingsouh thai. Bo brao le kha gboima khe khathoi ya rao se. Jisu Khristo no mmung wo chouh lanai rao se. Kha gboima khe khathoimo kroi brao thing le. Yar mi se brao nai di, Jisu Khristo ni mmung bai khe brao lili samung tangphi tong pho, brao le Jisu Khristo no yachaoh lai ya khou. Nai di, raohya biar rao hamri tongmai pho, mtai hamya rao ruhkhlai tongmai pho, Jisu Khristo ni mmung bai khe. Bo se brao le Jisu Khristo no le brao le yachaoh lai ya. Jisu Khristo ni mmung wo brao khupor kaham pho sa tong khna bini no. Bere bere sa tong khna, arphuh Jisu Khristo no kha gboima khe yachaoh lai ya. Chung lih se. Yar mi se Jisu Khristo brao no sni ya. Phola wo brao Jisu Khristo bai khe krunglaimo kroi. Jisu Khristo bai khe brao fellowship kroi. Brao le mkungpu wo khathoi tong se. Yar mi se Jisu Khristo brao no sni ya. O samung hamya tangnai rao, are sing ou. Ang le nrao no le sni ya. Ang le nrao no le sni ya. Yar mi chung uaingsouh thani chung khathoi tongnai rao, ang Jisu Khristo snimo le abo le important ya. Abo le important ya. Jisu Khristo bai da no sni yag ha, abo se important le. Abo se nangthouhmo le. Jisu ang no sni khe se, Jisu Khristo ang no bini bsa khe la khe se, bung ang no sni khe se, abo khe se ang bini bsa ong nai. Ang bung bai pal tong smai le khe se ang bini brouh ong nai. Yar mi chung uaingsouh thai nai di. Chung gbangma chung kuarenouh no chung hahnai rao chung tikna ongthai se. Angba Jisu Khristo no sniha chouh de ong tong, bung bai ba no sini sni ha, boro chung choungthai se. Are se khe chung ro chung nuh ha nai kaurkeh wo, maha ya, doka phung yag song ha, ang le nrao no le sni ya, noihkhlehmo jora song ha, noroko ni zaga song ha brao le. Bichar khe tong se Kchusoyang Isor. Yar mi chung khathoinai rao phai di chung siatma, Jisu Khristo bai khe sni yagmo ma chung nang ou. Ro pho chung nuh ha, sni ya thanng Jisu Khristo. Mami sni ya. Brao ni bkha se Jisu Khristo no yaphaih rimo kroi. Phola Kthar bai khe brao no tuitheihmo se kroi. Mku wo khathoi tong se. Yar mi phai di chung khathoinai rao, chung siatma le Jisu Khristo bai khe snimo ma nang ou. Phola wo chung krunglaimo chung nang ou. Phola wo chung Jisu Khristo bai fellowship chung nang ou. Tei kautang chung pore khlai na, are mi naisao ye tong di, tma hing khe, nrao abo sal no, abo jora no le si ya. Ro chung kma mai. Naisao tong di, naisao tongma ni kautma no sa ou. Dere tang somoi phuh wo chung naisao tongnai no, akhe Jisu Khristo dophi no phaimo ni somoi pho naisao tongnai no. Naisao tongnai no. Chung zai khe phola chung naisao tongnai se. Phola chung zai khe naisao tongnai se. Imi tini nrao bai khe the thani Isor ni kautma salaimo nrao bchinai ha asa khe ou. Tini bo salaimo ni deing yo, gothemo bai chámo ni tong khe, Isor chung no srabo kta khe ni thou. Khakchang ha.